Do or Die pu Long Walk to Justice labangso a-program non dak Kakojan pensi chengponlo. Dak picnic a-field along, dak field along pensi chengponlo jo. Lasi non pu Dolamara Tisso anta damji, dak anta damji, lason non tum, APHLC Long Walk Justice aputhak nangli Karbi Anglong arat aphan. Oi. Long Walk to Justice itum penang ajak keding damlo, lapu Nijang Karbi Anglong tang-et si lapu nihang nangthutan itum pini la throk, pini throk arni Thangthang chiklo pen non kechengthui aphan pini ta chesiklo, si non itum dak Central Committee amaiphu akhai J I Kathar aphan inghong kronglo, itum dak non nelongso pen itum chengthupo. Lasi kaningje pon-oji alamthe ke avelo, kemang ke akimi ta kalilo, lamlun akimi thangta avelo. Seta non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan ha 2016 aningkan pen karju. Lake che ke bi aso amen komantu si kangthanji ma pu laso alamthe si pini le thot arjupo. Penap le the anglak tala si arjupo. Penap le arni nangklang tala si arjupo. Athema la ingthanthe pulo tangte Karbi Anglong si virdetpo ke ante. Oh, virdetpo ilitum. A-council ta jasemet itum kacharli ahin, katiki ahin, lapen beha bepar ahin ta itum phodunde pinlo. Asitin ahin ta itum phodunde. Non anu jokpi isi vetlo lake council ahem an vetlo. La council ahem arlo ta ilitum bang pho, bang phli pho akeche ke bege aphu ke nangjang-etlo ke. Lasi lale kephu ta avelo kejutlo lake. Non asakhi thengpo la council ke. Lasi non kachari bom atum ke rat aphan chinghonpo, chelanapo, cheraikompo pusi laso anghoi along kangnilo ke ante, pi aphan si kangni lang ante. Si pini rat chehang, chehangjo. Pini lapu-an kachesong alanglitum anu kangthong amek charche chekrongdet abang lake. Si ning duklo lake. Lasi pini le thot ta pulo la kachesong atum thi thinon, reng rengnon, ta netum klemkle pu laso kaningje abang ke lake arpu pen kachetrek mati di. Lasi lake chelar nangpo. Chelar si non laso akemang kosonsi pechun thekji ma laso alam si angho pen nangbar nangpo. Lasi pini rat det aphan choningrilo, ilitum kadokave ta dak Karbi Anglong Autonomous Council si tongphrong nangpo. Arju nangpo, arju hai nangpo. Adon tin arong tin abangphutin nangpo pen ta nangbar hai nangpo. La keche ke bi parok aso amen komantu si kangthanji ma pu abang ke itum kadokave ta arju hai nangpo. Lahai thevetlo. Lapu extra de. Tangte sir, nangliphan karju athe lapen la je Long Walk Justice pu. Kedamtang penang ana alam dolo setame non ke chingrumlo pu labangso alam ko ana. Le chingrum aphrang pada ke chingrum tang ke lake. Lahai ke biang BJP atum akam lahai ke. Chingrum aphrang pada APHLC isi avelo ke. Lasi isi alam ne pudai abang ke non BJP atum pachethang lason henlo. Je keche ke bi aso pensi kachingrum pu. Lasi latum ke pi a-voter list kangthai si keche ke bi pen chingrum rong. Kachingrum kali ke netum ke. APHLC along tong ajakong do ma, lapen council along sala so ajakong dolo je keche aso atum aphan amen kangthan ke. Non High Court pen ta order van-etlo. Itum sir J I Kathar nangkejapon High Court pen ta itum hai-etlo. Je keche aso amen ingthan nangji. Lapen longle patta ingthan nangji pu abang ajakong ke Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang arideng si dolo. Lasi labangso kangthanji ajakong ke APHLC along non anta avelang. Laso aputhak si pini kachesong. Lasi Karbi Anglong kedo la BJP along kedo Karbi atum la soibok soibak atum aphan aphrang si la Tuliram Ronghang aphan arjutha. Pi apotsi nangli ingthan thereklo pu arjudam hai malang. Lasi nangtum media atum ta arjutha laso alam abang. Media atum ta arjuvek ne Tuliram Ronghang vanglo pu tangte arjudunnoi. Pi apotsi ningkan throk ningkan kep paleroklo ante. Laso kelerok ajoksi pini itum Karbi Anglong along ke keche aso atum non itum Uttar Borbil along ke nangbuiplaklo jo. Labangso kangthanthe, labangso aron kepathikthe apotlo. Lasi non isi kepudai abang ke labangso aron klemklelo pulo tangte, klem un-elo pulo tangte netum aphan APHLC atum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi, netum council charipo, netum ingthanpo, laso aphi nangtum chari no, agreement lagle chetokde na APHLC pen. Jongsi Tuliram Ronghang kroi pulo tangte nangtum jongsi ingthan hai helo klem hai helo te netum aphan chiklo jon throk apor nangpinoi council along, netum ingthandetpo. Nangtum jongsi hai helo pulote, Tuliram Ronghang pachini manglan chol. Duarbagori pen. Da, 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 da. Da. Lapu. Tangte sir nangphan nangkarju athe lo, lasi pini labangso Long Walk Justice pu nanglitum konatlo, mane konatsi nang pini kepalepo labangso? Pini nelitum dak Kaipholangso pen nelitum ho da Dadora PS ante nelitum paleji. Lasi isi alam Chethan dam lote lake emethang si chetherak meme alam he Karbi atum si. Kopi pulo pute pini son son sitame ilitum ladak ilitum chetong jokplotji pulo. Kedamtang ASDC, Congress ahut ba non kedobom BJP atum jongsi ilitum a-separate voter list ingthandet do pusonte ilitum pini ta chetong jokplotji pulo. Ba keche ke BSO atum aphan sitame trading license pen danglok lapen ke la patta anta ingthan laplo pute nelitum pen Hemprek apharman alangtum kipu abang ke BJP atum ke kengkam isi ta netum ke aphi nangchiruire pusi Horen Sing Bey ta ningje ave Karbi Anglong Hemprek kehang ke. Sitame alanglitum kengkam isi ta aphrang chiyorji le. Non anta ilongver si dover lang laso Hemprek kehang ke. Lasi nelitum APHLC pen ke pini ladak a-program kedeng nangkok ke lalo, nelitum la Karbi Anglong atok ano APHLC aphan pu kopisi keklem kedam ma, laso nelitum akemang sitame penang anang chinidunde atum dolang. Laso apotsi laso long walk sitame kedeng nangkoklo. Pen laso long walk nelitum mathalo chun ta chunvekpo. Pen ke, penang an a-Karbi atum non amek pranglo. Lasi non dak Duarbagori along sitame neli jasemet kechiningriji ke pini BJP along kedo a-Karbi arat lapen Congress along kedo punot, ASDC along kedo punot, ba CPM along kedo atum an sitame pini APHLC along jakong nangpidun ke kenangsot pusi neli mathadam. Kopi pulo pulo late ke Duarbagori ke district hini ke Golaghat district lapen ke Nagaon district jai longlo. Pini ahoi dui sitame council asor si ketheklongle cholo. Nelitum Duarbagori asor si chetheklonglo. Ko-ansi dak Karbi Anglong alongle kekonlo ma, ko-ansi ilitum Karbi atum keduk kesung kechetong nang ma. La tovar pen kave. Kedamtang KLF atum le ladak inut banghini keche kebe atum aphan thengpi kanghu atum aphan abo ahut sitame halaso Longdili Terang arong me cholorlo. Avo aphak abi achainong sob cholorlo sitame hala sitame pi apot. Hemprek pusi arlo asong pen atum ta kehang. Sitame non halaso arlo asong sitame pini pi apotsi council asor non Team Karbi Anglong along chepokdun thudet, chepokdundet pen ako seat kep kopisi kopilo. Ante halaso ahut la Longdili Terang arong me cholap sitame adai komatlo ante. Nelitum kejongdamji abang ke lake non la seat kep pidet atum si nelitum Duarbagori arat le jongdam nangkok. Lasi nelitum pini laso a-long walk non pangcheng ponpo, lasi nelitum Karbi Anglong akemang ta chunvekpo. Pen ako isi alam, pini neli la media atum aphan kipu kangtung ke lalo, kedamtang Taralangso along Horen Sing Bey aphan ilitum Karbi Anglong along ke manpeng kedo ne, Parliament along member lo pusi manpeng pipiklo. Sitame Himanta hadak mir kipi anta dengde set, bukti kipi anta. Komat aphanlo lake ketherak nangji ke, ili Karbi atum si therak nangji. Lapen chuhet jo, hadak cabinet meeting along sitame ilitum a-CM aphan Himanta fire kithi anta pini ladak media atum pachethang pi hai, penang an media atum. Sitame bang aso atum abang ke laso sitame pachethanglo, sitame Karbi Anglong media atum pachethangpik nanglang lahai. Karbi Anglong ke pini dynamic leader pusi CM aphan hoklo, aman peng pipiklo. Sitame Himanta ke Tuliram Ronghang aphan abang ke osothi asonsi videt. Osothi ason videt mane Tuliram aphan ke la-an kevi tangdetlo ke ante. Karbi Anglong arat aphan ke alangli langplotpo. Lasi non ta alanglitum abang Karbi Anglong district ke ihi Golaghat district papondetpo, ihi ke Nagaon district papondetpo, Karbi Anglong district kepridakji aphansi kabor-ipo alam ta arlo arlo pen arjudunlo. Lasi ko-an ningduk nangji ma, labang ke Karbi Anglong arat si chechinipo pusi neli pini pachinilo. Lasi kevangjilang an sitame Karbi Anglong arat aphan akengphu sitame ardom lapo nelitum APHLC atum abang ke. Akengmunpo sitame ardom dom lapo. Sitame nanglitum abang kengkam nangchodun nangji matro la lamthe sevet non kevangji April 16 election ahut abang ke abangphutin a-Karbi sitame batai pharo matha-et pen le nanglitum vote joktu pusi neli choningrisi neli lamthe la sengton kolo kardom.